Napoli ci piace, non gioca a zero, sì sì, ma infatti note positive che non gioca a zero è che gioca Simeone Divertiamoci, magari, magari mi vorrei divertì da tanto Ma anche se vinci oggi cosa cambia? Beh, si respira un po' di più Passiamo una settimana felici, vuoi passare una settimana di prese per il culo da Salerno? Ma stiamo scherzando? Eh, se perdiamo con questi, regà davvero, se dobbiamo nascondere, cioè basta Se dobbiamo nascondere già da tempo, bravo Gaetano Ma come, oh? Era nostra, era angolo clamoroso C'hai ragione, cadà, lascia per di assurdo Bravo Gaetano Vai Gaetano dritto, bravo Ma ti, no, dillo, ma tira Ma perca puttana Guarda quando Jesus dorme, ragazzi Dagli il giallo a sto coglione Che forse lo togliamo subito, doveva piargiarlo Regà, già, ecco, scusate, già iniziamo Guarda questo, oddio, oddio, oddio Almeno l'hanno rallentati Guarda Rachmani, troppo mani addosso Rigore Io darei rigore Ragazzi, io darei rigore Perché non può Rachmani difendere così L'ha tirato giù Accelerazione, c'ha due in accelerazione Eccala, Simi Uuuuh Uuuuh, meno male che ci ha aggraziato Simi Eccala Un incubo senza fine Un incubo senza fine No, ragazzi, in B non ci andiamo Su Capito che pure lui c'era con De Laurentiis Che dobbiamo fare? Dovemmo fare alla Salernitana Perché così De Laurentiis capisce che ha fatto le stronzate Che dobbiamo fare? Qual è la vostra soluzione? No, cerchiamo di Destacu la squadra Non godere se stiamo a perdere Perché così è quello che ci meritiamo Quello che si merita Bravissimo No, arbitro Arbitro è vergognoso È vergognoso Dai, però è vergognoso È vergognoso È vergognoso Fischiare questo pallacquare è vergognoso Eh, che c'è arbitro? Che c'è arbitro? Che c'è arbitro? Adesso dal giallo Ragazzi, dal giallo perché protestiamo Uno, l'importanza di protestare un po' Come la Roma Che vedi, funziona Però due è vergognoso Un arbitro che si fa condizionare Un arbitro che è un pupazzo È un pupazzo Metti una palla in mezzo Fai qualcosa che va? Va bene, ci sto È uguale a quello Roma-Lazio questo Identico, ragazzi Chi lo tira, ragazzi? Chi lo sbaglia, anzi? Ho ciò che piscia pure Uuuuh L'ancastrata la grande Perché ciò c'era Bravo Polità Perfetto Bravo Polità Ma Sperate Chiedo più a Osso e Francesco Sperate che vinciamo questa partita O addirittura state contro per De Laurenti Benissimo Eh sì Quello io dico Cioè Speriamo che vinciamo La situazione fa schifo È drastica Ma cerchiamo di Ripeto Anche una vittoria che non ci meritiamo Cioè Speriamo che comunque davvero Stiamo a 5 punti Dalla Champions Non ce la meritiamo assolutamente Non ce la meritiamo assolutamente Però stica Cioè Voglio dire Che dobbiamo Ti fa contro il Napoli Perché De Laurenti Si ha fatto tutte le cazzate Del mondo Possibile e immaginabile Quindi la dobbiamo far pagare No Non arriviamo a sto livello Che dobbiamo fare Dobbiamo di fare contro Dobbiamo Rosicare che abbiamo segnato Mannaggia Abbiamo pareggiato Non ce lo meritavamo Porca puttana Abbiamo pareggiato Io a volte Non capisco Ma poi Ripeto Non ce l'ho con te Capisco Speriamo che Raga ma una partita Scusate Ma vi faccio Abbiamo Preso un pareggio Con un rigore dubbio Un secondo tempo Fai finta Soffriamo Facciamo un gol Rubatissimo All'ultimo Io godo Io godo ancora di più Forse Che non ce la meritavamo Affatto Non so se Se rendo Quanto bene Che rega siamo 1-1 E non stiamo a fare Di questa partita Che ci meriteremo Di perdere Speriamo di scullare E fare due E non ci guideranno più Rigorimo Che stanno sta cosa Caputana Cagliù Ma che ha ripresa Tira Cagliù Passava Vede dentro No Zerbin Eh raga Però Porco 2 Non riesco a capire Ste cose Zerbin Ma c'è L'instrom ha giocato In campi europei Sicuramente è un po' Più forte di Zerbin Preso singolarmente Zerbin Cosa ti può dare Zerbin Oltre alla grinta Porco 2 Zerbin Porca puttana Zerbin C'è l'instrom Lì Puttana Oh Mannaggia la puttana Raga Non riesco a capire Queste cose Mi mandano Un top per cervello Zerbin Tecnicamente 0 Corre e basta Corre e basta Corre e basta Cosa che può fare Anche l'instrom Che c'è un po' Più di tecnica Davvero Ha vinto un'Europa league Bollito Un allenatore Bollito Ma Ma Cagliù Se gli dà come Ma è in mezzo C'è Simeone Ma Le scelte Proprio sbagliate Guarda Zerbin Che si fa superare Ma come stavi Dal corpo Meno male Bravo Collini Mannaggia La puttana Zerbin Maledetto Mamma mia Ragazzi Collini Ci ha salvato Collini Ci ha salvato E questo Forse Meretto Trattato Come Già 25 Anni Ma basta È una pippa Non è che può crescere Esatto Ma che vuol dire È trattato come un giovane Davvero È trattato come un giovane Non riesco a capire Ma lo sanno Tanti anni ha Ora C'è Deve fare esperienza Ma porto due È limitato È così È finito È da frosinone Chiamato Diego Oh Gesù Diego Demme Che col frosinone Ha giocato bene Adesso appena Adesso appena Che giuste esce Proveremo anche ad aggiornarvi Sulle condizioni È molto molto dolorante A proposito della posizione Oh mio Dio Che stagione Che stagione Questo fa capire Siamo ritornati a 6 anni fa Adesso ci segna pure Dai che lui Tira da fuori C'è un bel tiratore Ce la risolve Demme Oddio Sposta Spaccato Ce la risolve Demme Regà Tagli Diego Oddio ci salva Diego Con un tiro da fuori Un rimpallo Luce Impazzisco Impazzisco Se succede Non succede Ma se succede E dove le fa? Oddio Cavara In un fazzolino Cavara Però ti fa eccitare Cavara Ti fa eccitare In un fazzoletto Si sta chiamando Ha fatto un numero lì Porca puttana Mamma mia Regà Non sappiamo battere un angolo Mi sono rotto i coglioni Mi sono rotto i coglioni Pure di quest'altra storia Tutte le squadre Battono meglio di noi Ma come cazzo è possibile Ma si allenano Allora che per lui Dai che ci credo Un gol a culo Un gol a culo Un miracolo Un miracolo Batti tu Mario Vai Allontana Raspadori Per favore Ce l'aveva ragazzi Da solo No No Un po' disturbato Ce l'aveva Ce l'aveva Ce l'aveva Paraschelia Superato Inizialmente Bron Resiste Kvara Accelera Poi Tacco Di Zerbin Paraschelia Ha parato Ce l'aveva Poi Raspadori E Ochoa Si ritrova nuovamente Il pallone Giocata Sublime Di Zerbin Era arrivato Il miracolo Il miracolo E' stato Quel tacco Di Zerbin Che poi Vorrei rivedere Come gli è uscito Preciso Bravo Zerbin Tutti dentro Sali pure Il due Gollini Beh ma Però Pare che nessuno Gli l'ha toccata Quindi non capisco Gli è venuto Un tacco strano Infatti E' stato un miracolo E' stato un miracolo L'ho detta all'inizio Tutti su Ti prego Raspadori Abbattimi bene Questa punizione Va su Non è male Troppo sul portiere Sì E non la Lammazzarri All'ultimo E si gode di più Non si gode di più Regano Sì Non si gode di più All'ultimo Perculati Sempre E godo Non ci posso credere Neanch'io Raga Non ci credo Neanche io Il miracolo Ma sti Ma sti cazzi Che non ce lo meritiamo Si gode di più All'epoca Non si godeva di più Che non ti meritavi niente E facevi quel gol Di Goduria Questo Non vedevo l'ora Regà Da tanto Che non segnavo All'ultimo Da anni Ci voleva proprio Mazzarri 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 Succio Azzani Come cazzo Si chiama quello Che fallo di Raspadori Ma stiamo scherzando Il nano Raspa Ma no dai Non ha fatto niente Raspa Demme Assist di Demme Il miracolo esiste Demme di testa Io penso Che era Raspadori Demme di testa Niente fallo Di Demme No vabbè Demme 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 Rackmani Si è tratto la maglia Quanto è bello Si gode di più Si gode All'ultimo Neanche merita Oddio Forse dovremmo Rivederla tutta Guarda Demme Coraggioso Coraggioso Demme Diego Assala ripiace Guarda Mario Impazzisce Ancora non è finita Occhia Finalmente Chi se ne frega Che non ce lo merdiamo Chi se ne frega Che De Laurenti Sgode Perché De Laurenti Sgode Oddio Lo voglio comprare Il pallone Social Assist di Demme Col di Rachmani Lo voglio via L'ha toccato Demme Buttiamoci a terra Bravo Demme Arbitro il pallo su Demme Bravo Demme Guarda come rotola Bravo Bravo Io ero in campo Demme Guarda come è rotolato Così a buffo Perché nessuno Gli ha fatto nulla Guardalo Guardalo Numero uno Ha cominciato a rotolare Non so se sa perché Numero uno Numero uno Parca puttana Guarda Demme Guarda Demme Che sporca Oddio Demme Mi sta facendo Me lo sta facendo Venire duro Grande Demme Bravo Cavara Che sul team faccia Guardalo come gode Sto bastardo di De Laurentiis Guardalo Sarò sei cazzi Godiamo anche noi Eccolo Malsani Che torna a fare così Finita Finita Uh Mamma mia ragazzi Che bello vincere all'ultimo Da quant'è che ne succedeva Diego Demme L'ha svoltata ragazzi Che scommetto Che mo' troverò su internet Gente che rosica Che dice Non ce la meritavamo Sti cazzi Si gode Comunque Si basta Ci becchiamo giovedì per il Napoli Se no comunque Seguitemi Instagram Oddio In teoria Vedi Non sono proprio i social Purtroppo Ma serve il social C'è stato un social media manager Tra voi Mi aiutasse Iscrivetevi su youtube Iscrivetevi su twitch Che siamo spesso in live E